bos dapat pinggiran ya tuh, patok besi pinggir ya tadi dia ya tuh. Rakit sisi lagi ngajajar pokoknya mah rekomen bos di mas spot mah. Gacor ayaan pokoknya mah ikan mah. Jarang badag tapi bos ya. Tah kolam pinggiran ya dekat kolam koi nya tah ya tah kolam naon itu tah. Pokoknya mah di dia pokoknya mah ya gacor tah ya tuh. Pokoknya tah di dia ya tuh pinggiran rakit pinggirin ngajajar pokoknya.